ora ki a tātou katoa. Ngā te whātua, te wai ohua, te kāhui ariki, tai nui waka, e ngā mātā waka, tēnā koto katoa. He kōrero pakanga tēnei, i wai ngā ia te wai ohua, nā wā, ko ngā te whātua. Wai anō, i tēnei rā, kai te noho, hiwi ko tahi, ngā iwi e rua nei, anei te kōrero. Noho mai, kiwi tāmaki e, i aro i a maunga, te pane amata oho, tātara i a hua e. He
Tamaki, Matarae, Tamaki.
Te Matarae I Orehu, hara mai te ātāhua, hara mai te āhua, hara mai te Māori o te ratu e te iwi. We have just seen why Te Matarae I Orehu has already taken out this competition 2 times in the past, showing us exactly how the pros come to bat on finals day on Te Matangirua here at Te Matatini Ruamano Ruatakau Matoru. E te iwi, let's take a moment to appreciate Te Matarae I Orehu.